Астана біздің халқымыздың жаңа тынысы. Астана біздің мемлекетіміздің болашаққа деген үлкен жаңа мүмкіндігі. 20 жыл тарихында Астана тек қана өзі гүлдеп, өзі көтеріліп қойған жоқ. Астанадағы жақсы игі істердің ықпалыменен біздің өңірлеріміз жақсы көтерілді. Облыстардың орталықтары көтерілді. Құрылыс технологиясында мүлде жаңа мүмкіндіктер ашылды. Астананың болашағы біздің халқымыздың болашағымен тығыз байланысты.